O, Stockham, Georgina. Yn dod i fyny o'r pedwerydd. Safle i'r ail. Felly Stockham, Georgiana. Wedyn yn drydydd, Rhoson Dorty. Ac y bedwerydd, wedyn Gert fy Bas. Yn wir. Felly, dwi'n meddwl eiddo Martin Davies, Stooges Hove y Spirit, felly wedi magu gan Gert, ond yn berchen i Martin Davies o dde Cymru. Wel, dyma hi Eirth Titania sydd ar y brig yn y ddosbarth i'r Caseg fagu hun, Joe Parry, sydd yn i'w harwain. Wrth gwrs, bydd fe Eirth yn rhai o sylfaenwyr yr adran ba wedi creu ac sefydlu'r teip modern sy'n ni'n deud o'r adran. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly mae yna ryw gymaru ar hyn o bryd yr ail a'r trydydd. Felly eiddo teulu Bigly, Stockham, Georgiana, a'r un sy'n drydydd, Rhoson Dorty. Wel, Stockham, Georgiana. Ac jyst yn cael ein anodd i sefyll ac i setlo tra bod Rhoson Dorty yn ffres, mae'n cymharu. Falle fydd yna ryw newid yn fan hyn eto. Catrin Bigly i weld yn gweithio'n galed yn fan hi. Tra bod falle Rhoson Dorty'n edrych bach mwy hamddenol, Owen. Mae hynny'n wir. Ond ni wedi gweld Rhoson Dorty yn cael ei arddangos yn barod eleni, bosib bod yna bwy o brofiad tu ôl iddi. Wel, a penderfyniad cywir dwi'n meddwl falle rwan. Na, mae yna rhyw newidiad. Na, does dim newid. Oes, mae yna newidiad. Felly mae'r un oedd yn drydydd Rhoson Dorty'n dyfynu'r ail safle. Ac wedyn... Wel, mae pawb yn gwenu lawr yna, mae'n debyg Joe Parry o Clegur Mawr, Melyn y Wig, ger Corwen. Brydfa Eirth yn ennill gyda Eirth Titania. Joe wrth gwrs yn gymeriad hoffus yn yr adran bac. Wel, mae gen y Caseg yma ansawdd arbennig, asgwrn, maint, ac yn pictiwr yma heddiw. Rhoson Dorty yn ail, dy berchnogaeth Richard Miller a Mare Davies. Wedi gorau gweithio'n galed i hawlio'r ail safle heddi. A Catrin Bigly yn trydydd gyda Stockham, Georgiana. Joe Parry o Gorwen sydd yn ennill y dosbarth yma i'r Caseg y fagu hun yn adran y Merlod Cymreig, yr adran B. Dyma ni, Eirth Titania.